viljum þá þá svona heiti ég og ég skipa annað sæti á lista okkar framsóknarmanna hér í Suðvestur kjördæmi og bý í Kópavogi, Bakkasmára 1 og þar höfum við verið í rúmar áratug fjölskyldan. Kona mín heitir Ása Grímursdóttir og er lyfjafræðingur og vöruþróunarstjóri hjá Bláa Lúgu og við erum fimm börn, þrjá stráka og tvær stelpur og þau eru öll komin í Breiðablik, full í íþróttum. Mjög óvart. Ég hef alltaf haft mjög gaman að vera í skóla og fór í Verslunarskóla Íslands og tók stúdentspróf þar eftir að hafa lokið grunnskóla hér í Kópavogi og Melaskóla, Barnaskóla vestur í bæ. Eftir Verslunarskólan fór ég í Háskóla Íslands í viðskiptafræði og ákvað svo að fylgja því eftir með að fara í meistarnám í hagfræði í Kaupmannahöfn, Verslunarháskóla í Kaupmannahöfn. Margir sem að fá þessa tilfinningu eins og ég að það að láta til sín taka, stíðina á vettvang. Og ég hef hugsa að allir hafi það sama að leiðarljósi að láta gott af sér. Takast á við ábyrðinu sem fylgir því að vera þegn í samfélaginu. Það er klárt að kaupmáttur hefur rýrnað mikið fjölskyldur finna fyrir því. Þannig sé ætla að vera ekki allar þessar resta ástæðar, sko. Við bara finnum öll fyrir þessu. Og þá þarfum við þetta að tala um þetta og tala um þetta í þínu nærri okkur. Svo kemur bara sátt að það og segir bara, okkur gerir ekki eitthvað í þessu. Ég finnst frásvóðum okkur ná að þróa svona á síðustu kjöldjambirum. Mjög sterkt í áttina af því að vilja taka afgerandi á málum. Þessi svona skynsemi sem skýni gegn og löki gegn. Ég trúi því að fá svo okkur geti brekkingi. Og það er mjög mikilvægt að fara fram með því hugafara að fólk geti brekkingi, geti haft áhrif til breytinga vegna þess að það er sannarlega það sem þarf til, það eru breytingar. Já, við getum ekki búið óbreytt ástand.